Hanta tudoù, Clarisse n'eo ket sot gant ar rikafars, met me a zo neuze 'm eus tapet divlaz evit dont d'ober un tamm tro e Bro-Leon Zantel evit gwelet penaos e vez fardet ar meuz binniget. Tangi, prest out? Nann 'meus dija, deomp dezhi. Amañ omp 'ba Plougerne, sañvez gant Hélène. Ya, on ni zo e Bro-Bagan. Hein. Met kig-ha-farz vez graet pep lec'h e Bro-Leon. Ya, kig-ha-farz zo rekipe Bro-Leon. Aze peus prientet an treoù pe na dud, tre tout? Dre vras eizh den. Eizh den. Da gentañ tout e ranker lakaat dour da virviñ. Neuze em eus lakaet dour da virviñ. Roget vo diouzhtu? Domp dezhi. An hanter eus ar, eus ar sac'had. Ok. Ul lur bleud. Ul lur, ya. 500. Extra. Terriñ a ri daou vi e-barzh. Kregiñ a rez da, da veskañ, trankilik. Ya. Holen, ya? Holen, ya, ya, ya. Ha pebr ivez. Meskañ, meskañ, meskañ. Daou n'eo ket kalz, eo? Non, n'eo ket kalz, met a-walc'h eo. Neuze tamm-ha-tamm e ouzhpennan Lakaat koaven. Koaven a lakaan e-giz-se, hein, dre, dre vras. O bern pouloud zo Tanguy, voilà peus. Ah, bah, dit en em chal. Ya. Penaos e lâr diboulout, diboulout, mais n'eo ket aes. Lakaat a ran tamm ha tamm alez. Ya. Kenderc'hel a rez da... Da veskañ. Da veskañ. Hag e lakaan ivez tammig Ah. Amann teuzet. Sekred ar rigafarz lakaat an amann. Ne vuzulian ket, hein. Bon, gwall rez Tanguy a zo o bern pouloud c'hoazh. N'eo ket aes. Ouzhpenn a ran alez ha dour. Ha dour ivez, mesk-ha-mesk. Hag e-keñver ar c'hementadoù, dre vras. Ya, santout a rez an traoù. Santout a ran an traoù, ya. Arabat vefe re lart. An toaz, me plijus eo lakaat amann memes tra. Ya, alors, pegement amann a vez lakaet ganit? Etre hanter-kant ha kant. Lakaat a ran an amann da deuziñ evit, evit ober al lipig. Ya. Lakaat a ran un tammig muioc'h a amann da deuziñ hag e-giz-se, gwelerez e kemeran. Ar pep pouezusañ e pep hini d'ober e, e jeu gant an dra-se ha da ober enklaskoù. An dra pouezusañ evit An toaz eo e ur wech ma vo mesket mat ez eus ur sin evit gwelet hag-eñ eo prest da vezañ lakaet er, er sac'h. Eo ar fed e rafe ur seizenn an toaz, hop, sevel a Ah, rez ya. an toaz e-giz-se hag e lakez Da anezhi. skouer, amañ N'eo ket mat. N'eo ket mat Ret c'hoazh. eo, ouais, An setu. ret eo c'hoazh. Mais un dra zo a-bouez-tre evit an toaz eo e chomche atav Ar sac'h 'barzh an dour e chomche atav an dour o virviñ, virviñ, virviñ. Ah, ya. Abalamour ma vez izelet ar gwrez hag e paouez da virviñ an dour, an dour a zaio 'barzh ar sac'h hag an toaz ne vo ket aes da vruzunañ. Se zo soutil a-walc'h. Mat eo an toaz? Petra soñjit? Klask, ouais. Aze gwell a rez, ar zezenn ne droc'h ket, setu eo mat. Rebez Tanguy? Setu ar sac'h. Ok. Alors, ce zo ur sac'h ispisial evit kig farz? Ya. Ah. Ur sac'h zo graet evit 500 gramm Unan bras. Toaz, ouais. An han vo skuilhet an toaz. An toaz e-barzh ar sac'h. Serriñ ar sac'h. Serriñ a ran e-giz-se. Ya. Hag gwell a rez an, an toaz a erru aze. Ret eo lakaat lakaomp tri biz etre lec'h gorre an toaz hag evit lakaat un tamm spas evit ma c'hellfe an toaz goriñ quoi. Dour o virviñ. Ya, hag ar farz bandour. Hag ar farz bandour. Birviñ a ra gant ar sac'h hag e lak gant ar c'hig. Normalement, n'em ranket lakaat ar c'hig a-raok. Gortoz e vefe o virviñ hag adlakaat lakaat ar sac'h. Mais bon, tant pire e-giz emañ. Lakaat ar mat vo memes. Peseurt doare kig? Alors, an dra-se zo kig sall. Emaon o vont da ouzhpennañ ur silzigenn morto evit lakaat un tamm blaz ar mogedet. Hag setu. Un eur hanter. Gortoz. Un eur hanter tranquille, kudenn ebet. Unan eus an traoù pouezusañ war rik afar, c'est al lipig. Ya. Ya, penaos e graet na an chalotez. Setu, graet vez gant chalotez, kalzik, zeus morse a-walc'h al lipig, ret eo dit goût an dra-se. N'eus ket re gwech ebet. Bon, voilà, neuze dibluskañ hag troc'hañ chalotez a vunut. Ah, e peus graet ur bern, met me zo vont da an tamm muioc'h. Ya. Komañs a rez Ya. gant al lipig kentoc'h. Ba, gant an toaz war-lerc'h al lipig, ar c'hig, hag e legumaj evit echuiñ. Neuze bremañ, e ben, moto vont da lakaat ar chalotez da deuziñ, pas da rostañ, met da deuziñ gant amann hag eoul. Al legumaj vo prientet bremañ. Allez, dibluskañ karotez, neuze. E ouzhpenn an patatez. Peogwir e plij ar patatez d'ar baotred. Hein? Gwir Ah, gwir eo. Ya, pato n'eus ket re james. Ya. On a ra? Ya, ya. Donc e boaz gant seurt traoù. Gwalc'het meum tout an traoù a legumaj zo prop. Ya. N'en bremañ daou troc'hañ Ya. an eil. Hop. Berdei. Diwall. Me biziet. Toi, da viziet, ya. Hag, Ya, kalet eo c'hoazh. On a rend da welet penaos eo ar... Al lipig. Hop. Ar chalotez, arabat laka, arabat e, e, e vefen o rouza. Hein? Pa de laze o justik maison de izelat an tan, un tan, il ma jomche da deuzi kentor get rouza. Gwiriekaat a ran hag en gwall red mat. Puis ar meus ket fichañs re an ennout. Merci bras. Un tamm douar deus Bro-Leon, ra ket drouk. Ouais. Ah, meus ket graet mat ma labour. Tapet on bet. Non, mais tost mat eo. Hop. Ah. Me zo po klei, Hélène Chikodin, en plech. Je vous rêve. Juste comme ça. Kajin e dapket a bern e skounket. C'hwit e de. Une embrasse. Ouais, kemer une embrasse. J'ai besoin de drôle à voir, Tanguy. Bon, tout le monde est qui rêve. Mal an dou. A mezo deus bro ficelle. Voilà, juste. Eh, ouais, bezia. Youp. Mal an dou. Pi matre. Hag aze al lipig e maon o vont da ouzhpennañ. Koaven. Tu zo dit lakaat al legumaj, vraiment barz an dour. Ya. Dom. Hag ar pato ivez? Ar pato vo poaret e kichen. Ar pato vez ket mat poara gant ar zoubenn-se peogwir ne chom ket mat war-lerc'h. Distag a ra. Trenkañ a ra buan. Du mont birvil a ra mat. Ouais, mat eo, extra. Hop. Hélène, pat pegeit eus poaret an traoù? Diveur o rolaj. Ya. Beroc'h eo bet an amzer evit poara legumaj, me rae e l'armedo ar farz hag ar c'hig, diveur ma. Diveur. Hag atav o Pouezus. virvi. An An dour o virvi, atav, atav, atav. Ouzhpennet meus dija dien hag zoubenn. Neuze c'hoazh ul loa-bod zoubenn. Evit sklaeraat al lipig. Ya. Hop là, on tombe mez. Bon Tanguy, poent bras, tañva-se, ar rik a fars. Allez, domp dezhi gant ar fars da gentañ. Ba n'eus ket em sukr. Mat-tre 'vez-se. Extra. Hag a lipika. An de... Tant pis out tout ar strivoù ma gwelet out kastizañ, hein, da gemer tout ar c'heloioù en-dro. Oh, non, mais ket devant da tefad man-se. Bon Hélène, merci bras c'hoazh. Kenavo kentañ. Tudoù, d'hor ru d'ober war gêr. Ken wechall, tiano.